Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Verb. Die. Usage in different situations with pronunciation and tones. Die equals get, receive, result, acquisition. Die is used to express that you successfully got, received, or obtained something. It often implies a result or outcome, not just an action. I got the money. ผมได้เงินแล้ว ผมได้เงินแล้ว I got the money. ผมได้เงินแล้ว Got a new job. ได้งานใหม่ ได้งานใหม่ Got a new job. ได้งานใหม่ I got the ticket. ผมได้ตั๋วแล้ว ผมได้ตั๋วแล้ว I got the ticket. ผมได้ตั๋วแล้ว Got something for free. ได้ของฟรี ได้ของฟรี Got something for free. ได้ของฟรี I got a discount too. ได้ส่วนลดด้วย ได้ส่วนลดด้วย I got a discount too. ได้ส่วนลดด้วย Got many customers today. วันนี้ได้ลูกค้าเยอะ วันนี้ได้ลูกค้าเยอะ Got many customers today. วันนี้ได้ลูกค้าเยอะ I got to eat something delicious. ได้กินของอร่อย ได้กินของอร่อย I got to eat something delicious. ได้กินของอร่อย I got to talk with him. ได้คุยกับเขาแล้ว ได้คุยกับเขาแล้ว I got to talk with him. ได้คุยกับเขาแล้ว I got a good opportunity. ผมได้โอกาสดีๆ ผมได้โอกาสดี I got a good opportunity. ๆ ผมได้โอกาสดี I learned something new. ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ I learned something new. ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ I got some rest. ได้พักผ่อนบ้าง ได้พักผ่อนบ้าง I got some rest. ได้พักผ่อนบ้าง I met an old friend. ได้เจอเพื่อนเก่า ได้เจอเพื่อนเก่า I met an old friend. ได้เจอเพื่อนเก่า Got nothing at all. ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย Got nothing at all. ไม่ได้อะไรเลย Point. It's not about did, but rather the feeling of obtained as a result. Die equals okay. Yes. Answer to the question. Die is commonly used as a natural response meaning yes, okay, or allowed. It is often used to give permission or agree. Yes. Okay. ๆ ได้ครับ ได้ครับ Yes. Okay. ได้ครับ Sure. Of course. ได้เลย ได้เลย Sure. Of course. ได้เลย It's okay. Acceptable. ได้อยู่ ได้อยู่ It's okay. Acceptable. ได้อยู่ That works too. ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน
That works too. ได้เหมือนกัน This way is fine too. เอาแบบนี้ก็ได้ เอาแบบนี้ก็ได้ This way is fine too. เอาแบบนี้ก็ได้ Tomorrow is fine too. วันพรุ่งนี้ก็ได้ วันพรุ่งนี้ก็ได้ Tomorrow is fine too. วันพรุ่งนี้ก็ได้ A bit slower is fine. ช้าหน่อยก็ได้ ช้าหน่อยก็ได้ A bit slower is fine. ช้าหน่อยก็ได้ No, not allowed. ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ No, not allowed. ไม่ได้ครับ Not yet. Not allowed yet. ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ Not yet. Not allowed yet. ยังไม่ได้ Thai people say yes instead. ได้ ได้เลย ได้ครับ very often used. Various nuances of okay. ได้ equals basic okay. ได้เลย equals active okay. ก็ได้ equals compromise okay. Verb ได้ usage in different situations with pronunciation and tones.